Brian, na himróí seofuair an nua atá gotim líana, na himróí óga, cecho móras atá an bua in jobh, cecho mórálachas atá tú as an rédi in the lad. Ja, bua untak gan lauter big, you know. Bhí mar gimmer gunne TipperaryGAA sár furin. Agus, you know, an íra chús maithe going sa Sraith ach lenimar raig agus tá an imróí óga going, tá an imróí nua going, ní lehne golóir an daoine oribh bush. Tá mí déanamh tá mí ag dul bheabhas go ceapam, you know, agus tá mí anna sáirithe soring an Sraith bhú an gan lauter bit. Bhí daoine rá Brian go raibh sé hart do Kilkenny. Nuair a cloiseann tú scéalta mar sin an é seo an freagra le gén tú a do chuid imróí. Well, níor coolla mé na rudí sin ar chur bé mar ní léim na pápéir nuach táim ó mar sinnde. Ach, you know, I mean, cailim ra an imróí, ach, you know, ní a bheithine ar ag an daoine ar an imróí atá ag seacht. Ach, you know, sáir imróí gan dautar bé atá ann. Ach, tá siad ag dul bheabhas mar leabhar an taithí agus mar sinnde. An malat an mascán atá go inis le héadí TJ Reid in jobh a bhí dochreite os na pucan na Sarah agus ón immert Walter Welsh sa dara lean cúil agus an cúpla cúlín agus na lads óga an sais mascán sin idir óg agus beidir nícho óg Brian an é sin an sait mascán a déadach beidir Creibh na hair na bhuachan éis de Kilkenny. Tá creibhar hair an sin scéile. Ach, sin rud is táchtaí gan dautar bé ceapan go bhfuil panel going. Sin an rud is táchtaí agus, you know, Jimmer Lán imróí i rianta Sraith agus sin an rud is táchtaí i móthúram an panel. Gur mína aga Brian Cogard agus Mihal.